teˇ hpaˍ nyi caˉ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ meh. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ taw peuˬ teˇ taw cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ meh. Chi pa taw chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ te leh, ponˬ aˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a k'oˆ ve a ca nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh teˇ ceuˬ le htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ cawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yehˬ k'a awˬ pon bon g'a lawˬ cawˇ le. Yehˬ k'a maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le, yaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve yehˬ k'a caˉ daꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve, yehˬ daꞈ jiˇ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yehˬ k'a heuˆ peuˬ ve taˍ leh maˇ heuˆ sheˍ ve chaw hk'a gaˬ kaꞈ yehˬ k'a caˉ daꞈ ve htaˇ, nyi htaˇ pa haˉ hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve a nyi k'o hk'aˬ hk'e te te a yeˇ uiˍ le. Yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ ma ma ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ le. Maˇ k'oˆ k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve a nyi k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh cawˇ le. Leh teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a k'oˆ k'ai peuˬ ca nyi awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve teˇ taˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh, G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yuˬ ceh piˇ leh awˬ hpawˇ mvuhˇ hpehꞈ tcuh la ve hk'aw lo yehˬ k'a G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ le dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Leh yehˬ k'a k'awꞈ nyi k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve leh te taˍ ve awˬ hk'aˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ ha k'awꞈ ca nyi htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ meh, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ meh. Leh yehˬ k'a hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ cawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pa awˬ e hpehꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ la ve nyi taˇ sheˍ. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ tuˬ ve chi htaꞈ liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aˇ chi hk'e te maˍ laˇ ve, leh yehˬ k'a ve G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ taˍ ve hk'aˬ htaꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh laˇ taˍ ve le ca nyi k'o, yehˬ k'a ve kanˉ a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a awˬ pon yoˬ meh. A shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ le teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yehˬ k'a ve kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a cawˇ ve lehˬ, chehˇ kuiˬ chehˇ taˍ ve yehˬ k'a ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ pon yehˬ k'a kanˉ g'a te ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ k'a g'a cuˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui chehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, g'a tuˬ yehˬ k'a g'a cuˇ caˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ ve k'o ngaˬ g'a k'awꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ heuˆ daꞈ ve, maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ la ve chi liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ nyi leh kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la ve, liꞈ hpu hk'aw dawˇ nyi k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ ve le tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a chi hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha gu a laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo yehˬ k'a ca ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a ca hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve leh, yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve meh. Paw ve teˇ taw lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve yehˬ k'a g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ ve dawˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ teˇ maˬ hpehꞈ la ve lehˬ, yehˬ k'a ca ve kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve, leuˉ leh k'o ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te yehˬ k'a htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve dawˇ tuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve leh, yehˬ k'a ca hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ, yehˬ k'a haꞈ shaˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ tawˆ la tuˬ te g'a le. Ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon awˬ shinˉ te g'a tuˬ le. Maˇ heˆ leh k'o awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˬ k'a chi le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ mawˬ g'a tuˬ le kaꞈ g'a dawˇ mawˬ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ ve yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ henˇ k'ai gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ k'a chi ca ve maˇ k'oˆ, heuˆ daꞈ ve kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve meh. Chi pa taw leuˉ leh k'o yehˬ k'a ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve Dawˇ hk'aˇ yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo ngaˬ nyiˇ taw pehˬ taˍ ve awˬ lawn. Chi pa taw awˬ k'aw lawˉ teˇ taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hpawˇ nyi ma heuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ca ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu maˇ k'oˆ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te teh laˇ ve awˬ hk'aˇ lo shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yehˬ k'a ca ve a chi nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ca ve k'oˆ htaˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ teˇ geh caˉ daꞈ hawˍ daꞈ leh, nyiˇ g'aˇ teˇ to te, teˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ kaꞈ, teˇ to teˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ maˇ k'oˆ, lehˬ co ha hpawˇ lo nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ g'aˇ ve kaꞈ teˇ to teˇ hpehꞈ leh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ heuˆ daꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi k'o, hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ kaꞈ k'oˆ ve htaˇ, maˇ heˆ leh k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ htaˇ lehˬ, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ hk'e te caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ to teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ nyi ve k'o, G'uiˬsha loˍ ca ve awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw nyiˇ g'aˇ chi teˇ geh heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'e te caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha loˍ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve guˇ taˍ ve chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve chi ca nyi ve hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hpehꞈ leh ca ve a shu teˇ g'aˇ heuˆ cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh g'a ca ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ g'a gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ca heuˆ ca chehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ ca ve awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e te hpaˍ nawˉ heuˆ daꞈ ve hk'aw lo teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te caˉ daꞈ ve chi oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ to teˇ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chi sehˉ liꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, oˇ ve lehˬ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve nyiˇ g'aˇ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ 27 hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hk'a shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve, nawˬ heuˆ cawˇ ve, g'a heuˆ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ k'oˆ, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw htaꞈ ceh g'a heuˆ ve k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, a shu heuˆ cawˇ le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ le awˬ lawn lonˉ g'a shawˍ nyi leh g'a shiˍ cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ leh, chaw oˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha g'a shiˍ ve, G'uiˬsha g'a yuˬ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hpawˇ g'a tuˬ G'uiˬsha yawˇ gu leh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Chi daꞈ Eˇvaꞈ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ heuˆ tuˬ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ piˇ ve, maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ heuˆ tuˬ hawˉ hk'aˆ htaꞈ yawˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ geh hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ hpaˍ le. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve muꞈ ku hk'aw lo, muꞈ ku hk'aw lo ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la taˍ ve pa taw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ ca nyi ve k'o nyi a taˍ sheˍ. Hk'a te dehꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ nyi k'o, yaˇ miˇ chi hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, chi pa taw yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma chi le hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chi pa taw heuˆ daꞈ ve k'oˆ, nyiˇ g'aˇ chi teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve chaw kaˬ lo kaꞈ tawˆ la ve mehˍ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ k'uˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpehꞈ leh nyiˇ g'aˇ chi teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ lonˉ ca nyi k'o lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve le maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ lonˉ k'oˆ a ve caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ awˬ lawn chi aꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ daꞈ ve chi a hk'aˬ le ngaˬ ca hpfuhˇ ca mawˬ dawˇ cawˇ leh heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ le, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ngaˬ heuˆ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a ca leh bon lawˬ leh, g'a ca g'a law nyi leh g'a leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ kaꞈ heuˆ e hk'e te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ g'a hk'a dehꞈ g'a cawˬ leh g'a ca leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve chi aꞈ, Heˍbrehˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve ca nyi k'o, yaˍdaˇ k'oˆ ve le, shiˍ daꞈ ve chi teˇ maˬ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ shiˍ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ shiˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˍdaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ k'o, maˇ oˬ ceh shiˍ daꞈ ve shiˍ daꞈ ve teˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve, teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve mehˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi, Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ geh, maˇ k'oˆ Eˇvaꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ yaˍdaˇ k'oˆ laˇ htaˇ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ Aˍdanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Eˇvaꞈ htaꞈ heuˆ taˍ ve, heuˆ taˍ ve nehˉ tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve hk'aˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hkawˇ k'o, shiˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ ve chi teˇ maˬ le. Pa taw maˇ maw maw yawˇ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Laˇ awˬ hkawˇ k'o heuˆ daꞈ ceh k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'oˆ chi hk'aw lo shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi k'o, nyiˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ teˇ hpehꞈ la ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha te a ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw nyi taꞈ sheˍ chaw yaˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ shaˍ nyi k'o, chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ chi nyiˇ to hpehꞈ kaꞈ teˇ to tiˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ shiˍ laˬ leh laꞈ k'awꞈ toˆ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ maˇ chi le hpehꞈ la maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ chi heuˆ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ a yiˆ uiˍ ve dawˇ cheˆ tuˬ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a yiˆ uiˍ jaˇ ve dawˇ cheˆ tuˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi teˇ maˬ, maˇ k'oˆ haꞈ yuˬ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ a shu yawˇ awˬ to g'a taˇ ve yoˬ mehˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca nyi k'o, ngaˬ yehˬ k'a ca ve, ngaˬ le a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ heuˆ tuˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve leh, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha a loˍ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ la tuˬ chi teˇ maˬ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ lonˉ a yiˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to taˇ ve maˇ k'oˆ, leh yehˬ k'a ca ve kaꞈ a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a dawˇ nyi cawˇ le nyi a taꞈ sheˍ. Yehˬ k'a ca ve a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ leh heuˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn k'o chi teˇ g'aˇ chi g'a heuˆ tuˬ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu leh awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ lonˉ te leh dawˇ law jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le k'o, yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a ca hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ g'a ca g'a cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ teˇ g'aˇ le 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 hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ k'aw lawˉ uiˍ la ve 5 hk'awꞈ te leh 22 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ k'aw lawˉ liꞈ g'a henˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ g'a ca ve mehˍ. Chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ htehꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ gaˇ k'o, yehˬ k'a ca ve chi liꞈ henˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˆ uiˍ ve mehˍ. Choˬ kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Uiˍ ve laꞈ shawnˍ g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˆ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a ca ve chi lehˬ, hpu shi cawˬ ve maˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˆ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teˇ co-e ve teˇ geh chehˇ tuˬ leh dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ yehˬ k'a ca ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve chi a yiˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh yaꞈ nyi heuˆ gaˇ leh shawˉ chiˇ baˬ tuˬ maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co-e ve awˬ ceuˬ mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui shu mawˇ ca cha k'o hk'awꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ k'o peuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca ca leh ca te cha ve chi teˇ co-e mehˍ, maˇ suhˍ mehˉ k'ai. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ, g'a dawˇ nyi jaˇ cawˇ ve a shu htaꞈ heuˆ tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ awˬ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ ca leh G'uiˬsha a loˍ ca leh g'a law nyi hk'awꞈ nawˉ g'a ca ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ heuˆ tuˬ le chi kaꞈ g'a shiˍ ve. A shu teˇ g'aˇ le ngaˬ heuˆ cawˇ ve, Hk'aˬ htaˆ le ngaˬ heuˆ cawˇ ve, leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ heuˆ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ chi teˇ g'aˇ heuˆ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Maˇ oˬ ve chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve kaꞈ bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a toˆ. Aˉ k'aꞈ hk'aw ceh toˆ chehˇ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. A shu heuˆ ve kaꞈ liꞈ hpu aꞈ maˇ hawˍ, nehˉ yuˬ hk'aˇ aꞈ maˇ hawˍ. Hk'aˬ htaˆ heuˆ cawˇ ve kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ faˍ. Leh hk'aˬ hk'e te heuˆ ve kaꞈ nyi sheˍ, maˇ gu maˇ hehˇ leh tuˉ paˍ tuˉ nyi te yaꞈ nyi k'o, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o, yehˬ k'a ca hk'aˇ ca nyi htaˇ, awˬ yaˇ kaꞈ g'a shiˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yaˇ htaꞈ le, awˬ miˇ ca g'a tuˬ yawˇ dawˇ hk'aˇ gu ve hk'aw, awˬ yaˇ gaˬ htaˇ nyi g'a law ve le. Leh dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'a gu, kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a gu ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ tuˬ chaw le g'a mawˬ ve g'a ca ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ htaˇ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Leh yonˍ ve chaw htaꞈ g'a heuˆ ve, haꞈ yuˬ g'a ve chaw htaꞈ g'a heuˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e mehˆ k'o a shu tiˉ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ g'a nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve leh dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, a k'aw lawˉ te cawˇ ve le ngaˬ hui teˇ nyi k'o yehˬ k'a heuˆ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi leh g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ cuˇ yiˍ g'a ca ve. 7 hk'awꞈ te leh 22 hk'awꞈ, kanˉ g'a henˇ g'a te jawˬ g'a ve mehˍ, cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve. Oˇ hk'e ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e kanˉ g'a te g'a ve mehˍ. Kanˉ te ve hk'aw ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi aꞈ shaˉ g'a tuˬ, kanˉ g'a te g'a ve 22 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o liꞈ g'a henˇ peuˬ cawˇ ve le, e ve teˇ htehꞈ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a g'a ca ve mehˍ. Yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi aꞈ taˍ sheˍ, a shaꞈ 25 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Leh oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ ve kaꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ hk'aˇ chi k'oˆ gaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, kanˉ kaꞈ maˇ te g'a puiˉ, a shu yawˇ awˬ pon yawˇ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a leh yehˬ k'a ca leh yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Chi beuꞈ pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ gu maˇ g'a, nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a leh, laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la kaꞈ, awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ vuiˬ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ vuiˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a ca ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a gu ve teˇ naꞈ chi teˇ maˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ awˬ to nyi aꞈ shaˉ g'a leh kanˉ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a ca leh awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ tehꞈ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ a lonˉ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh meh maˍ laˉ ve awˬ hk'eun hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to Hkriꞈ yaˇ le, a shu heuˆ gaˇ kaꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw k'o lo k'oˆ ve le. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve le. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh te g'a hpehꞈ tuˬ le dawˇ hk'aˇ ca chehˇ ve. Chi aꞈ ca nyi k'o nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui le nyi taˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve leh, nyiˇ g'aˇ kaꞈ le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a shiˍ leh, teˇ g'aˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ htaˇ nyi taˍ sheˍ le, hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha shiˍ, awˬ miˇ mvuhˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ. Maˇ heˆ k'o awˬ miˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha shiˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ mvuhˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ hawˍ daꞈ g'a tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a dawˇ g'a cawˇ leh g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve nyiˇ g'aˇ chi teˇ shiˍ teˇ hpehꞈ la ve chi, yonˍ ve chaw htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htehꞈ heuˆ daꞈ ve mehˍ. Maˇ pehꞈ maˇ na ve awˬ daꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ ceh leh dawˇ law kuiˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ hawˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh haꞈ yuˬ g'a ve kaꞈ maˇ k'oˆ g'a cawˬ ve. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ tehꞈ heuˆ daꞈ peuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpaˆ daꞈ peuˬ ve k'o, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ k'awꞈ ca leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ. Liꞈ hpu chi nyi k'o leh laiˉ taw shiˉ Hkriꞈ k'oˆ a ve htaꞈ g'a nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, heuˆ daꞈ ve chi teˇ geh co co ve k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ g'aˇ shaˉ tuˬ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hk'a lonˉ a tehꞈ ve hk'aw lo yehˬ k'a ca ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve aꞈ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ g'a na g'a cawˇ ve, heuˆ daꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi teˇ geh heuˆ daꞈ ve lehˬ, teˇ geh caˉ daꞈ ve, hawˍ daꞈ ve leh teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve meh. Chi pa taw chi hpehꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chaw htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ leh, nyiˇ g'aˇ ceh heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ a htoꞈ ma le k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ shiˍ daꞈ leh teˇ geh heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ daꞈ leh, nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ ve hk'aw lo caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ meh. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.